Bonsoir. On va vous faire un peu de poésie, il paraît. Vous inquiétez pas, ça ne devrait pas être trop douloureux. Julien va vous faire de la belle musique pour faire passer la pilule. Personne n'a besoin de savoir, personne d'autre que toi. Ça reste entre nous, la peau du petit matin, les après-midi volés, les clopes à la fenêtre de la nuit, les replis, les recoins, les heures à se dévorer, les itinéraires secrets, les chemins de traverse, les passages dérobés, les quais du RER, l'herbe mitée des bords de Seine, les feuilles découpées dans le ciel, la porte de Paris, l'étang, le pavillon, le cœur noir des forêts, en lisière de la ville. Ça reste entre nous, la tente inondée et la pluie sur Solidor, les grandes étendues, les champs dorés, l'émeraude, les enfants jetés à la mer, le jardin, les mûriers et ta robe orangée. Personne n'a besoin de savoir, personne d'autre que toi, la chambre sous les toits, la cage aux oiseaux, les briques sous le matelas, les Moncurd, Philippe Catherine, Dominique A. Ça reste entre nous, les angles et les impasses, le sac en bas de l'armoire, la tête dans le placard, et tu me cherches dans Paris. Les trains dans la nuit, les clés sous les tuiles, la table du salon, la langue salée dans la lumière orange au retour des calanques, Billie Holiday dans le rocking chair. Ça reste entre nous, la chapelle, les fleurs coupées du bar tabac dans la chaleur de mai, le ventre ouvert, le souffle empêché, le cœur réanimé, un médecin dans la nuit. Personne n'a besoin de savoir, personne d'autre que toi, nos bouches et les sentiers, le sable dans les pages des livres, les levées de soleil dans le rétroviseur. Le banc suspendu dans le ciel, toboggan d'otarie, peau de granit, nos reflets croisés dans le miroir des sables. Ça reste entre nous, le cri des goélands, la pluie sur le parking, la chemise enlevée, la peau contre la peau, les cheveux noirs et l'odeur de lait. Personne n'a besoin de savoir, le cœur démultiplié, 8 bras, 8 jambes dans un lit, opération pastrami. Le vent dans la cheminée et l'ombre du grand cèdre. Ça reste entre nous, les cicatrices, les zébrures, les grains de beauté, les blessures au couteau des lassitudes éphémères. Les années repliées sur elles-mêmes, d'un bord à l'autre des hauts quartiers. La parenthèse refermée, mais nous la rouvrirons et ce sera sans fin. La poursuite des fantômes, l'ombre de nous-mêmes et nos pas dans nos propres traces. Mais nous reviendrons et ce sera sans fin. Personne n'a besoin de savoir, personne d'autre que toi. Ça reste entre nous, je te le promets. J'ai tout dit, mais pas ça. J'ai tout dit, mais je n'ai jamais rien dit, rien d'important en tout cas. Personne n'a besoin de savoir, personne d'autre que toi. Ça reste entre nous, juré, craché. J'ai tout dit, mais pas ça. Ça, je n'en parlerai jamais. De toute façon, ça se peut pas. Tu le sais, comme moi. Tu dis, les souvenirs sont notre socle, notre ciment, c'est le passé qui nous lie. Les parents, la maison, le jardin, les tilleuls, la rue, les pavillons, tapis, carrelage et croisillons, des films et des gimmicks, et puis il y avait la musique, chacun chez soi mais en même temps, saxo free jazz, piano classique, guitare métal, bouillie sonique, et personne ne s'en plaint, pas même le voisin. Tu dis, souviens-toi, crépi, ping-pong, tuyau, basket et le ballon dans les fleurs. Le vélo, les rollers, la forêt, la clairière, les trous d'obus, la descente, la poussière et la sueur, les coudes et les genoux. Il faut rentrer, c'est bientôt l'heure. Cuisine orange, café terrasse, samedi les frites, la tarte aux pommes et le soleil dans le salon. Le soir venu, l'escalier craque et dans nos chambres nous parlons de quoi? De rien sans doute, rien d'important, rien de particulier. Mur en lambris, liège au plafond, le jouet papier peint et le boulot, les jouets cassés à coups de marteau, l'ampli branché et les pédales, le piano blond, les posters, Goldman, Cobain, Schwarzenegger. Tu dis le passé notre socle,
Les souvenirs, nos fondations, mais c'est un socle fissuré, des fondations incertaines. Chacun les siens, ce sont les mêmes, mais les versions divergent, et nous voilà coincés dans le multivers. Nous n'avons pas vécu la même enfance, ni grandi dans la même maison. Nous n'avons pas eu les mêmes parents, nous n'avons pas traîné dans les mêmes rues. Et les photos ne prouvent rien. Moment choisi, pause étudiée, vie de famille ripollinée. Tu dis, notre socle est imparfait, nos fondations incertaines, nos souvenirs équivoques, notre mémoire une rivière. Tout est trouble, tout est sujet à caution, mais il n'y a pas de menteur. Non, il n'y a pas de menteur, il nous faudra poursuivre, bâtir la suite sur ce malentendu qui n'empêche rien, sur ce bilan faussé qui n'a jamais rien empêché. Et je sais que tu as raison. J'écris pour tuer le temps, les matins gris où tout crise dans la lumière dégueulasse. Les après-midi encagés, parquet, moulure, le cochon d'Inde, le poisson rouge. J'écris comme je marche dans les rues au hasard, sur les sentiers à l'équerre, le long des façades, sous le ciel gorgé d'oiseaux. Et passent les heures prises dans les sables, en attendant les grandes marées, les mortes eaux, un équinoxe. J'écris comme je fume, les yeux aux fenêtres d'en face allumés sur des vies de zinc, des visages bleutés, plus familiers que le mien, des gestes plus vrais, des mots plus sonores dans la camisole des doubles vitrages. J'écris pour tuer le temps, la vie qui me passe à côté est insaisissable, en attendant qu'elle vienne, que se produise. Et je hais le silence, les molles pendules, le tombeau du sommeil, la douceur des murmures, les rires goutte à goutte, la joie parcimonieuse, le cœur confiné, volontaire étudié, personnel revendiqué, le soin qu'on prend replié, et que surtout rien ne transperce, que surtout rien ne fissure, surtout que rien ne tremble, que rien ne contredise. Pour qui tu te prends ? M'a demandé quelqu'un l'autre jour, et j'ai pas trouvé de réponse à cette question. Pour qui tu te prends ? Ah, on me l'a souvent dit, j'avoue. Mais comment répondre vraiment ? Quelle réponse claire apporter quand on est un type dans mon genre, un type sans identité fixe ni profil établi, qui change et varie, en fonction du temps, de la lumière, des gens, des circonstances, du décor. Cyclothymie saisonnière, instabilité géographique, merci docteur. Bravo pour le diagnostic, merci pour l'ordonnance, préféré chèque ou espèce ? Mais où est passé le conducteur ? Qui a planqué le prompteur, jeté la Bible, salopé le scénario ? C'est quoi mon rôle ? C'est quoi mon emploi ? Fake Harrison ? Carver contrefaçon ? Sous Modiano, Jean d'occasion ? Glenn Gould, Bangladesh ? Coben ? Cohen ? Imitation. Un jour au top, un jour au fond. Un jour la barbe, les cheveux longs. Un jour rasé, j'ai l'air d'un con. Un jour la veste, un jour bûcheron. Un jour trop gras, un jour à l'os, comme un jambon. Un jour whisky, un jour thé vert. Un jour le vin, un jour l'eau claire. Un jour Paris, un jour la mer. Un jour les autres, un jour personne. Un jour je décroche ou bien ça sonne. Un jour ingrat, un jour modèle. Un jour j'ai chaud, un jour je me pèle. Un jour très clean, un jour bordel. Un jour là-haut, un jour l'appel. Passe-la moi que je m'enterre. Un jour à ma place, mais le plus souvent nulle part. Un jour bien en face, mais le plus souvent, je me barre. Pour qui je me prends ? Pour de la merde, la plupart du temps. Et le reste, j'invente, je compose.
t'ai perdu le premier, égaré dans quelle église, quel isoloir, pour quel bon mot, déplacé ou de trop, à la table d'un repas de famille ou sur le papier. Mais tu sais aussi bien que moi que ça n'a rien à voir, que rien n'est si simple, que tout est beaucoup plus flou. Et au fond, je crois qu'aucun de nous ne sait à quel moment nos chemins se sont séparés. Il y avait des lambris, du liège au plafond et les tilleuls par la fenêtre. Des papiers étalés sur le bureau, des cahiers, des classeurs, des devoirs, de la musique, un pupitre, des partitions, une flûte, un saxophone, des haltères, des casseroles, des mecs en slip sur les murs, Murat, Modiano, Schwarzenegger, Dao, Franz Rügen, John Coltrane, Fischer Discao, Mr Biscotto. Il y avait des records affichés sur un mur, triple saut, 400 mètres, short et médaille années 80. Je t'apercevais dans la cour, roi du gymnase parmi les grands. Le soir dans ta chambre, je te parlais, je t'emmerdais, mais tu le montrais pas trop. Plus tard, le salon, la télé, y a-t-il un flic ou un pilote? Plâtrer de pâtes avec tes potes, accumuler la masse, repérer l'itinéraire, Arcachon, vélo, sacoche. Puis dans la nuit à travers le mur, Chet Baker, Stan Getz, tout ça mélangé, indémêlable, sans logique apparente. Je croyais que tu ressemblais à Tom Cruise, alors que pas du tout. Je t'ai perdu le deuxième, et à vrai dire, je ne t'ai même pas vraiment cherché. J'ai laissé faire, par paresse ou égoïsme, par ingratitude. Je t'ai laissé quelque part dans la messagerie d'un répondeur. Une salle de collège, à la sortie du lycée, aux abords de l'université, je t'ai laissé là où tu m'avais sauvé. Sur un terrain de tennis, des sentiers forestiers, l'appartement, la cité, roller BMX, les murs comme du papier. Puis la maison crépie et sa jumelle inversée. Sur le mur de ta chambre, Peugeot dans le désert, Madonna, Michael Jackson. On trempait nos 4 quarts dans la limonade et ça ulcérait la mer de Ben. Et je ne sais plus qui de nous deux avait niqué le billard. Où t'ai-je laissé? Dans une cave, sous un bar, gélatine boule à facettes, coca, Malibu, compile, cassette. Je te regarde danser un slow, collé à la platine. Où je t'ai laissé déjà? Clubhouse, cours couvert, porosseries, RER. Je te suivais à vélo, toi t'avais ta mobilette et tu m'attendais. Tu dessinais des voitures, des objets, comme dans la pub pour Guy de Graine. Et je crois que c'est toujours ce que tu fais aujourd'hui, mais pour de vrai maintenant. Tu me disais arrête de t'habiller en noir, on dirait que tu vas à un enterrement. Tu disais ça avec ton grand sourire, tes yeux brillants, ton regard tendre. Tout le monde t'aimait, tout le monde t'aimait bien au minimum. Et moi je me demandais toujours s'il se demandait pourquoi tu m'avais choisi moi. Moi qui étais si lourd, si pénible à traîner, moi qui me bouffais le cerveau, m'échinais à disparaître, empêché, empesé, chelou, minoritaire, trop gros, maigre à faire peur. Et tu essayais de me faire manger, et pour ça non plus, je ne t'ai jamais remercié. Je t'ai perdu le troisième, j'aurais dû mieux te ranger. Je suis ici négligent, je l'ai toujours été. Et pourquoi dans ma bouche trop souvent le goût de la perte et du saccage? Où ai-je bien pu te mettre? Sur quelle étagère? Dans quel arrondissement? Dans quel état? Quel canton? Quelle impasse? Était-ce au bord de la Vézère, la maison haute et le jardin en terrasse? Les chênes truffiers, la piscine, les guêpes dérivant à la surface du chlore, l'Aston Martin bâchée dans la grange? Ou bien était-ce à Paris? Tarte au citron Saint-Sulpice, Luxembourg, café suisse. Salle 12 au 4e étage, arrondissement périphérique, Léonard Cohen et chacun son écouteur. Il y avait des boîtes à chaussures, des feuilles de papier, des photos en noir et blanc, des poèmes esquissés, ton sourire un peu triste, et parfois pendant des mois ta voix au téléphone, San Francisco, Seattle, Toronto, Budapest, une fille de l'Est et des messages aux fenêtres. Il y avait un cerf-volant, des tours de magie, nos pas sur la plage, un whisky au matin à l'abri des remparts. Et tu disais toujours, c'est moi ou c'est fort? Mais c'était toujours toi. C'était pas ton style, les trucs qui arrachent, tu étais trop délicat, trop poli, trop élégant, trop bien élevé, trop suisse, en somme. D'ailleurs, ma mère, qui ne te connaissait que de loin, t'adorait. Et avec toi aussi, je me disais toujours, pourquoi moi? Même si Cohen, même si Murat, même si Buckley à l'Olympia, et sa mort à venir sous nos yeux. J'étais si frustre à côté, mal dégrossi, je manquais de légèreté, je manquais de poésie, avec mes idées banales, prémâchées, classe moyenne pour jus, Bourdieu pour les nuls. Je manquais d'altitude,
Et toi, bien sûr, c'était Kensington Square. Je vous ai perdus les uns après les autres, ou bien tous en même temps. J'aurais dû être plus soigneux, je sais. J'aurais dû être plus reconnaissant, moins hargneux, moins lointain, insensible. J'aurais dû être quelqu'un d'autre. J'aurais dû savoir qui j'étais. C'est bientôt l'heure. Il me faudra reprendre la route. Camelot, bonimenteur, VRP. J'ai un livre à défendre. Mais de quoi? Quelle faute ai-je commise? De quel crime devrais-je me laver? De quoi m'accuse-t-on exactement? J'ai pris des avocats, mais ils sont comme moi. Ils ignorent tout du dossier. Ils ignorent tout de la loi. Qui désigne les coupables? Qui prononce la peine? Qui décrète l'absolution? C'est bientôt l'heure et je n'ai pas de laisser passer, je n'en ai jamais eu, je n'ai jamais su à qui m'adresser, je n'ai jamais essayé, je n'ai jamais fait l'effort, je n'ai pas le sourire facile. Pardon, tu dis quoi? On récolte ce qu'on sème et c'est pas si cher payé? Procès garde à vue, journaux, studios feutrés, artillerie virtuelle, fleurets mouchetés, j'irai seul et les juges seront nombreux. Mais ce ne sont que des mots, tu sais. Des mots sur du papier, ce ne sont que quelques pages, un paquet de feuilles reliées, des phrases lancées dans la nuit, des voix captées au hasard, des fréquences radio. Ce ne sont que des mots, tu sais, un tissu de mensonges, des élucubrations. Ce n'est que ma vie, et je ne l'ai pas volée. À présent, que plus rien ne presse, que le soleil est noir et que les berges s'effondrent, que plus aucune mer ne descend ni ne monte, que tout se fissure et que le vent s'est tu. À présent, que plus rien ne bat et que villes mortes sont demeures des rats, qu'a gagné la nuit, que s'ouvre la terre et qu'avancent les glaces. Maintenant que la mémoire nous fuit, que s'effrite l'histoire et que l'encre a pâli, dis, à quoi pensions-nous? Dis, à quoi pensions-nous? Dis, à quoi pensions-nous? Grand-père se garait sur le trottoir et déjà nous étions prêts. Tu avais mis le réveil, tu étais entré dans ma chambre et m'avais secoué un peu. Le temps de se laver les dents, de s'habiller, d'avaler un morceau de pain, nous étions prêts, nous le guettions. Papa et maman dormaient, la vieille 405 kaki apparaissait.
On se précipitait dehors et grand-père se penchait pour ouvrir la portière côté passager. T'avais le droit de monter devant, moi pas. Je m'installais sur la banquette arrière, l'autoradio était branchée sur RTL et ça sentait le tabac froid. Grand-père démarrait, il nous demandait de lui raconter notre semaine, les notes qu'on avait eues. Je disais 18 en maths, et toujours il disait « pourquoi t'as pas eu 20 ?» Et je n'ai jamais su s'il plaisantait ou s'il le pensait vraiment. On roulait vers la forêt, le jour se levait à peine. Grand-père se garait toujours à la même place, près du très vieux chêne dont le tronc était creux par endroits. Une fois sorti de la voiture, il s'allumait sa première cigarette de la journée et s'enfonçait dans les sous-bois. On le suivait, on marchait sans faire de bruit, il n'y avait que nous. On ne croisait jamais personne, il n'y avait que le silence, le froissement des feuilles, le craquement des grands arbres et le bruissement d'animaux invisibles. On quittait les sentiers, j'avais toujours peur qu'on se perde. Il faisait encore sombre, les parfums montaient de la terre humide. Par endroits de l'eau ruisselait entre les cailloux, les herbes hautes, les fougères, les fleurs sauvages. On faisait de notre mieux pour se fondre dans le décor, mais rien n'est jamais apparu. Aucun cervidé, pas plus de sangliers, renards, blaireaux, faisans, perdrix, même les oiseaux se planquaient, invisibles dans les feuillages, coucous, pivets, hiboux. Grand-père se penchait, cueillait un champignon, l'examinait, le rejetait. Il n'y connaissait rien et nous non plus. On rebroussait chemin, on retrouvait la Peugeot. Grand-père allumait la radio, info, météo, RTL, la valise, stop ou encore. On quittait la forêt et c'était National 7. Entrepôt, supermarché, bar d'immeubles, terrain de sport. On parlait du championnat. J'aimais bien Marseille et Bordeaux et tu disais que c'était impossible, qu'on n'avait pas le droit d'aimer les deux. On parlait du film de la veille, Piccoli, Miu Miu, Noiret, Devers, Rochefort, Belmondo, Marielle, les taches de rousseur de Marlène Jobert. On avait vu que le début, couvre-feu 21h, grand-père nous racontait la fin, enfin quand elle était racontable. On sortait à Orly, on se garait au niveau des départs, on traversait le hall sans bagage, sans destination. À la cafétéria, dans les vitres données sur les pistes, on prenait notre petit déjeuner en regardant décoller les avions. Et bizarrement, ça ne me faisait pas spécialement rêver. Grand-père, si, mais je ne crois pas qu'il en ait pris un jour. On rentrait et c'était encore le matin. Maman en robe de chambre, papa était déjà parti pour son tour de vélo. Et j'avais la gorge serrée sans savoir pourquoi. Le silence, le carrelage, le ronronnement du réfrigérateur, l'effroi des meulières. Maman disait « Alors c'était bien les enfants ? Vous avez vu des biches ?» Et toujours on répondait « Bah non, on n'a rien vu, mais c'était bien quand même. » Et toujours elle secouait la tête. Elle ne comprenait pas ce qu'il pouvait y avoir de bien dans tout ça. Se lever à l'aube pour aller en forêt avec grand-père dans sa Peugeot kaki. Et puis Orly et les croissants industriels en regardant décoller les avions. Je sais pas pourquoi je vous raconte tout ça. Ce sont des souvenirs, c'est tout. Ce sont des souvenirs et j'en ai pas tant. Et il se peut même que je vienne de les inventer, faute de mieux. Faudrait grandir un peu, on sait déjà tout ça, tout nous l'a assez rabâché. Passe à autre chose, arrête avec le sel et la plaie, l'huile et le feu, arrête de creuser, de trifouiller, de triturer. Ah, c'était pas de si grands coups, c'était pas de si larges blessures, tout juste des bleus, des écorchures, quelques hématomes en surface. Arrête de gratter, on te l'a dit 1000 fois, ça va finir par s'infecter. Mais il est trop tard depuis si longtemps déjà. Arrête de renifler, ce n'est qu'un rhume. Tu vas finir par tomber vraiment malade, et tu l'auras bien mérité. Et ça sera pas faute de te l'avoir répété, de l'avoir rabâché. Passe à autre chose, mûris. Arrête de geindre, de t'épancher, d'entretenir un mal qui n'a jamais existé que dans ta tête. Ton imagination, tes mensonges, tu as toujours été si menteur, tout petit déjà, toujours à te vanter ou à vouloir te faire remarquer. Te souviens-tu seulement du jour où tu as décidé d'être triste ? Du jour où tu as décidé d'endosser ce costume, d'accueillir le chien jaune, la hyène, le yak,
de leur laisser toute la place. Ah, te souviens-tu seulement du jour où tu as décidé de jouer ce rôle et du moment où cette écorce est devenue ta propre peau, par accoutumance ou parce que tu avais imaginé un jour que ça te donnerait l'air intéressant. Tu t'es infecté toi-même, tu t'es inoculé ton propre malheur, à force de te scruter, à force de creuser ta propre tombe de papier. Mais quand vas-tu enfin passer à autre chose? Mais il est trop tard depuis si longtemps déjà. C'est ce qu'on s'était dit, qu'on pourrait vivre là et on n'aurait besoin de rien d'autre. Les sentiers, la presqu'île, les oiseaux, les marais, les sables à découvert, ça nous suffirait. C'est ce qu'on s'était dit et on a fini par le faire et ça a été beau comme on l'avait imaginé. Pendant toutes ces années, beau comme jamais. Mais nous sommes partis quand même, nous nous sommes exilés. Aucun de nous deux ne saurait dire aujourd'hui pourquoi. Ça n'a pas duré 10 ans, mais c'est chez nous pour toujours. Où que nous allions, ça restera chez nous. Plus que partout ailleurs, plus que l'enfance et les tilleuls, plus que Paris, les hauts quartiers, plus que le fleuve, plus que l'estuaire, les rochers rouges et les calanques, les criques et les marais, les eaux retirées si loin qu'elles ne reviendront jamais, plus que l'autre bout du monde et le temple de la nuit, plus que la ville fendue en deux par le fleuve et la buse qui fond. Nous n'avions pas de racines, rien qui nous impose, rien qui nous attache, rien qui nous identifie. Nous n'étions de nulle part et c'était très bien ainsi. Nous étions des lisières et c'était notre chance. Mais soudain, il y a eu un paysage qui épousait si bien la forme de nos cerveaux que le temps s'écoulait enfin au rythme du cœur. Mais ce n'était qu'un hasard, pas de quoi être fier, pas de quoi revendiquer. Nous étions nés quelque part et nous étions d'ailleurs, et qu'est-ce que ça pouvait faire? Nous sommes d'un endroit où nous ne vivons plus, et qu'est-ce que ça peut faire? L'ombre des croisillons sur le carrelage, le tapis crème, les meubles à cajou, rugby, odeur de frites, de viande, de samedi, un gâteau dans le four, on voudrait que ça ne finisse jamais. Le cuir en été, les volets clos, la télé allumée, le fer à repasser branché sur la torpeur cycliste. Dehors la terrasse, la pelouse interdite, les fleurs assoiffées, herbes grillées, jets d'eau, serpents crevés, écorce blanchie des bouleaux. Une table de ping-pong, un panneau de basket, le bruit des avions, la nationale, l'effroi des meulières, la rue, les tilleuls, la contre-allée, touffes d'herbe et gravier, merde de chien, les genoux mercurochrome. Le clébard des voisins, le fer forgé, les tessons sur le mur, poisson-chat dans le baril, nos cœurs carabinent. L'ortie des tuyas, les bras griffés pour un ballon délaissé, le corps épais des pères décravatés, bière fraîche et cacahuètes dans la douceur usée du soir. Je revois tout, mais où sont passés les tilleuls, nos lucarnes imaginaires? Souviens-toi. Souviens-toi comme on marchait sur les sentiers dans la lumière,
Et comme le ciel se déchirait en grands lambeaux griffèrent, et comme les eaux se retiraient, laissaient le sable à découvert, comme le vent nous lessivait, passaient nos cœurs au papier de verre. Souviens-toi comme on dormait au retour des bruyères, et comme la mer nous suffisait, les îlots noirs et les fougères. Souviens-toi comme on baisait, noué, fondu, élémentaire, et comme des toits tu les croisais, et sur tes lèvres une prière. Mais souviens-toi comme on rentrait, rincé, lavé par la lumière, et la maison qu'on laissait, les sentiers et les bruyères, la presqu'île et les genêts, la lande et les perce-pierres. Alors Paris nous avalait, et j'allais mordre la poussière. Je n'en reviens pas, tu sais. Je n'en suis pas revenu, pas encore. Je suis toujours là-bas, une part de moi périphérique, grande couronne, zone 4. Pavillon serré, jardin clos, meulière, toboggan, cabanouti, gazon, balançoire, panier de basket accroché au mur du garage. Le centre-ville endormi, 2 ou 3 boutiques, le marché couvert, un bar tabac PMU. Plus loin, l'école, la cour et le préau. Plus haut, le collège, les tennis. Au loin, les tours, les pelouses défoncées. Ghetto blaster cage d'escalier. Puis la forêt, les pneus dans la terre. Cliquetis du dérailleur, sous les grands arbres, des sous-bois silencieux. Je n'en reviens pas. Je n'en suis toujours pas revenu des berges et des orées. Maison crépie, cité jardin, béton bitume. Dimanche sur Viette, foot et tondeuse, apéro barbecue. Et que surtout, personne jamais ne se croise. On tourne en rond, supermarché, parking, trous d'obus, mobilette, roues voilées dans les feuilles mortes et la boue, le soir boule à facettes, Malibu, Gin Fizz, première cuite au Peterson, In Excess, George Michael à la cave. Samedi, ligne D, carte orange et revers, Champs-Élysées, Gaumont-Célio, Châtelet-Léal, Pizza Pinot, et de nouveau les bords de Seine, les entrepôts, la casse automobile par les vitres sales. Les semaines au collège, les cours de maths, les profs d'anglais. Et la table de devant, la fille aux cheveux relevés et le soleil sur sa nuque. Les mecs du sport-études, les interclasses de hand, les gamins des peupliers. Certains s'évaporent, on ne les croisera plus. Tri sélectif, lotissement, centre-ville, HLM, géographie sans nuance. Franc jeu, à ciel ouvert, même pas hypocrite. Je n'en reviens pas. Je n'en suis pas revenu, pas encore. Je suis toujours là-bas. Une part de moi maritime, littoral. La maison, la falaise, l'escalier creusé, le granit, le sable lisse en miroir, les îlots à découvert, les matins bleus glacés, les jours anthracites, les algues en transparence, sous la coque, les hauts fonds, le crépitement des crabes, bâillement des coquillages, les sternes, les cormorans et la brûlure du sel. Je n'en reviens pas. Je n'en suis pas revenu, pas encore, des sentiers en plein ciel, de la lande et des genêts, murets, perce-pierre, champs de fougères, vallées de bruyères, et l'eau en contrebas qui accueille la lumière variable, zinc, aluminium, bleu crème, turquoise, émeraude. Mais où sont passés les enfants? Les avons-nous laissés là-bas? Ils sont toujours intacts et gravis, comme sur les photos, comme sur les films, comme dans nos souvenirs, dévalant les rochers, scrutant les mares, soulevant les cailloux, bâtissant des empires, disparaissant sous les vagues, traquant les insectes, rêvassant dans leurs chambres, au milieu des branches du grand cèdre, abattus par l'arracheur, comme une dent carriée. Je n'en reviens pas, je n'en suis pas revenu, pas encore. Une part de moi insulaire, archipel, chemin des temples, forêt de bambou, érable rougi, orangé, vertante, translucide, colline à l'aérographe,
bosquets d'ouates colorés, rivières, hérons, azalées, pierres alignées, Giso, Bouddha, Kaki tombé, Tinko, Tanuki, Biloba et le soleil en flaque dans la mousse. Je n'en reviens pas, je n'en suis jamais revenu. Un vélo, un arrosoir, un parapluie, des plantes en pot, maison de bois, papier de riz. Je suis toujours là-bas, le long des rues enchevêtrées, grimpant vers la villa que veillent les singes, les araignées jaunes, les corbeaux, les statues de pierre. Et au fil des années, comme des morceaux qui ne se joignent pas, nos enfants nous rejoignent, grandis par à coups. Et nos pas suivent nos propres traces, refont l'itinéraire. Comme si sur ces chemins nous avions oublié quelque chose, comme si nous y avions laissé une part de nous-mêmes, une adresse, la possibilité d'un refuge, d'une respiration claire, d'un cœur régulier. Je n'en reviens pas, je n'en suis toujours pas revenu. Et nous n'aurons jamais vécu qu'aux angles, au croisement, en bordure, périphériques, littoraux, insulaires. Pardon pour la glissade. On a tellement courbé les chines, on a tellement rasé les murs, on a fait tout ce qu'on a pu pour éviter la ligne blanche, la sortie de route, l'excès de vitesse, l'écart de conduite, le claquage, la lésion, la blessure. On avait tout calculé, application, comparateur, la vie Excel, les nuits tableur. On a su tout esquiver, crochet, direct, uppercut, la flèche et le venin, les balles perdues. Rien dans les dents, rien dans le ventre, rien dans les yeux, rien dans le cœur. On a su tout éviter, les coups de poing, les coups du sort, les bas, les durs, les mauvais, le mou, les lattes et le bambou, bien planqués dans les gradins, bien fondus dans le décor, loin des cordes, loin du ring. Oh, tu as toujours su comment refuser le combat. Ornière, obus, missile, platane, ravin, crevasse, coupe-gorge, impasse, champ de mine, voie sans issue, terrain vague. On a tout contourné, en expert, en cartographe, en stratège, de la douceur. On a toujours bien pris soin de nos poumons, de nos nerfs, de nos foies, de nos artères. On a pansé la moindre plaie, désinfecté chaque écorfure. La vue du sang nous terrifiait, la plus petite coupure. On s'est prémunis, on s'est entretenu, on s'est méfié de la rouille et du pus, de l'infection, de l'inflammation. On s'est tellement gardé du danger des cutters, du goût de la peau, de la sueur, du noir des tripes et de la plaie. On a tellement tout compté, le moindre battement de nos cœurs. On s'est épargné en banquier, en retraité, en assureur. On s'est conservé, congelé, dans le cocon, dans le formol de la douceur. On a tellement tout compté et si peu dépensé. On a tellement tout mesuré. Nos mots, nos pas, les conséquences. Tes gestes calmes et étudiés, mes faux élans fanés. On a bien tout renié, économisé. On a bien profité, accumulé les bénéfices. Et tu disais, regarde-les, pris dans les glaces et le givre. Regardez-les s'enliser, ceux-là qui essayaient de vivre. Et je disais, regarde-les, dans ces eaux troubles, ces tempêtes. Regardez-les s'enfoncer, ceux-là qui croyaient tenir tête. Mais dis-moi, tout ce qu'on a gardé, au fond, que comptions-nous en faire ? Là tout petit, dans les bras de mon frère, il a les yeux qui brillent, un sourire éclatant, comme s'il était heureux de ma venue, de ma présence. Dans la chambre des parents, meublée d'acajou, au mur bibliothèque, partout des livres de poche chinés aux étals des bouquinistes. Derrière l'appareil, invisible, la moustache de mon père, chemise à carreaux, molette cycliste, jour de repos.
La pas si grande dans les bras de ma mère, aux cheveux teints en roux ce jour-là. Une autre fois blonde, châtain, brune même, toujours changeante. Robe à fleurs sur papier peint idem, je boude. Salopette bleue, t-shirt orange, je boude tout le temps, de toute façon, sur les photos et dans la vie. La 5 ou 6, la fenêtre et les tilleuls, le soleil dans les feuilles, les rideaux bleus, les croisillons, le coffre à jouets juste en dessous, je guette, une voiture, des cousins, un événement. La 7 ou 8, le jardin de la cousine, les Barbies, les Big Jim, des planches de bois dans le gazon, comme des maisons ou des forts, des abris, des repères. On me voit au premier plan, grosse tête blonde, sous pull orange, et pour une fois je souris, en grimaçant, du soleil dans les yeux. Là, pareil à la volée, Starsky et Hutch sur vélo rouge, patin à roulette sur le bitume, casque et coudière, partie de foot, de raquettes, croûtes aux genoux, dehors jusqu'à la tombée du jour. Là dans le jardin, je fixe l'objectif, l'air un peu inquiet, en caressant la tête du chien des grands-parents. Mais je ne me souvenais pas qu'ils en avaient eu un, et j'ai oublié son nom. Là pas loin de 10, granola télévision, tapis peau de vache carrelage marron, le petit frère blond suédois, verre de Calais à la majorette, un cartable dans un coin, récitation conjugaison, table de multiplication, récré à 2. L'appareil, conservatoire en faux modèle, raie de côté, pull à carreaux, petit bourgeois le quénois. Mon frère plus raisonnable avait choisi la flûte, moi le piano, plus tard le tennis, et je rêvais en passant devant les grandes villas. Et déjà, je pétais plus haut que mon cul, déjà je trahissais. Là, avec grand-mère, fauteuil pliant sur le gazon, tricot, mots croisés, magazine. Le crabe lui ronge les os, il la rongera jusqu'au dernier morceau. Je le sais, mais elle l'ignore et je fais semblant d'acquiescer quand elle dit l'été prochain j'irai mieux et nous retournerons à la mer. Là, l'autre grand-mère, l'appartement, la résidence, le fauteuil et la télévision, les buffets des photos, les bonbons dans le cristal et l'accent au couteau. Un jour, elle tombera, abaissée, hémiplégie, et elle oubliera de nous parler français. Là comme en rafale, à 11, 12 ou 13. Photos de classe, terrain de sport, cours de tennis et clubhouse, le BMX au pied des tours, le gazon pelé et les feuilles mortes, les parcs et le château, les pelouses et les canaux, la plaine des sables et les copains en mobilette. On passe encore d'un lieu à l'autre, on change de classe sans le savoir, mais c'est bientôt fini, bientôt le tri s'opérera et chacun restera chez soi. La 12 ou 13 dans la chambre, les enceintes près du lit, le chanteur en poster, le synthé et le piano, le bureau sur la fenêtre et les froides émeulières. Et je me souviens des matchs à la radio, d'une voix dans la nuit, envole-moi, veillez tard, jusqu'à ce que quelqu'un entre et éteigne, sans que je m'en aperçoive, sans que j'ouvre un œil. La 14 collée aux platines, gélatine et stroboscope, rhum coca, vodka orange, le bras dans le plâtre, et les filles sur la piste inaccessible. On fait tourner la bouteille, elle tombe jamais sur moi. Aucun foulard derrière mon dos. Action, vérité, m'embrasser, choisissent vérité. Et j'ignore qui a bien pu prendre cette photo. Et j'ignore qui de cette époque peut encore se souvenir de moi. J'ignore qui peut témoigner que j'étais là, que j'existais. La 15 ou 16, 5 ou 6 clichés, les boutons, les béquilles, le parc du lycée, les préfabriqués, Brahms et jacotet écouteurs, jacotet dans la poche. Vêtu de noir, je m'invente mon propre malheur et je finis par y croire. Là 17 ans, maigre à faire peur, triste à en rire, je veux disparaître et me fondre dans l'air. Je me veux transparent, je cours le ventre vide, je vomis quand même, pour rien, pour plaire, pour la pose, la galerie, pour être quelqu'un, tenir un rôle, me gommer, m'effacer et repartir à zéro. Là pareil, Mozart, Requiem, Gallimard, Minuit, Duras, Murat, Modiano, Truffaut, forçant le trait, composant un personnage, m'inventant un visage en espérant qu'il finisse par vraiment devenir le mien. La 18, je viens de refermer le cahier où j'écris pour toucher le monde de mes propres doigts. À la maison, tout le monde se marre, tout le monde se moque, et ils ont bien raison. Après, il n'y a plus de photos, j'en ai plus besoin. Après, tu arrives, après, il y a toi, après, il y a les livres. Après, je me souviens à peu près de qui je suis. Et le reste, je l'invente. Mais tout est devenu si indémêlable.
On partait toujours plus tard que prévu et nos parents s'engueulaient, mais on partait quand même. Et c'était tout ce qui comptait. La route vers l'été, les villages fleuris, dégueulant leurs géraniums, les sapins, les rivières, les lacs et les myrtilles. On laissait la maison, l'herbe déjà brûlée, la lumière dans les tilleuls, les volets clos dans l'après-midi, les voisins déjà enfuis, la terre craquelée sous les roues des bicrosses, l'ennui des foot à deux, des parties de tennis sans terrain ni filet. Sur la route, on se traînait, Renault 20 caravane, les cuisses nues sur les sièges en sky et déjà la nausée. Les parents disaient essayer de dormir, le temps passera plus vite. Alors on essayait, à deux sur la banquette allongée, le troisième à nos pieds, mais rien n'accélérait. On fermait les yeux pour dire, 5 ou 6 cassettes tournaient, et parfois la radio, Bernard Hinault, Greg Lemon. Après ça, mon père éteignait et ça recommençait. Barbara, Nougaro, Ferrat, Le Normand, Bourville, Yves Montand. On finissait par se relever et toujours la nausée. Le temps s'éternisait, on le tuait à compter les voitures, à se chamailler pour un rien. Les camions nous dépassaient et tout vibrait autour de nous. J'imaginais des ravins, des fossés, nos corps ensanglantés. On mimait des envies de pisser, on quémandait des arrêts. Mon père hochait la tête et on priait pour les boutiques. Mais si on savait bien qu'on n'y achèterait jamais rien. Sandwich, aluminium et œufs durs, aux tables pique-nique, des espaces aménagés. Et nous étions si lents que la nuit nous rattrapait sur les parkings des stations Shell. Parmi les bêtes immenses aux carcasses de fer, assoupies et menaçantes, sous l'eau peau métallique somnolaient des hommes lourds, Casquette et Marcel, radio Sibi, l'orbite épaisse dans les chiottes carrelées, sous la lumière crue des néons. La caravane était notre abri, elle ne nous protégeait de rien et je gardais les yeux ouverts. Le lendemain, il y avait des champs, des vaches, des moutons, mais nous ne remarquions rien. Le long des aires de repos, les paysages n'existent pas. Ils n'ont pas plus de chair qu'à la télévision ou dans les pages d'un livre. On repartait au petit matin, les chauffeurs sortaient des douches, yeux rougis, cheveux en arrière, leur première cigarette dans le soleil diagonal. Ils semblaient d'une autre espèce, plus mâles que nos pères costumés, plus sauvages, effrayants et enviables, et on savait qu'on ne serait jamais comme eux. Puis c'était des routes plus étroites, derrière nous ça pestait, doigts d'honneur et klaxon, visages cramoisis dans les grands rétroviseurs accrochés aux fenêtres, puis se profilaient les lacets, et l'envie de vomir, déjà, revenait. On guettait les pancartes, la bonne route, et puis c'était là, la maisonnette d'accueil, les papiers, le chéquier, le tour du terrain, le choix de l'emplacement, les branchements, l'auvent, les cales et les sardines. Sur la banquette orange, par la fenêtre entrouverte, on regardait les autres, des Belges, des Hollandais déjà cramés, plus grands et plus blonds que nous, ballons aux pieds, et on jouerait un peu plus tard dans le soir tiède, au son de la radio branchée sur les matchs, parallèle aux géants, France-Allemagne, Séville 82, Euro 84, Mexique 86. Et c'était parti pour 3 semaines où tous les jours se fondaient les uns dans les autres. Rien ne se passait, rien de spécial. Nous étions libres enfin, mais nous n'en faisions rien. Juste des villages dégueulant leurs géraniums, juste les montagnes et les prairies, les rivières, les myrtilles, les lacs, les repas sur la table pliante, la pluie sur la toile, les BD 100 fois relus sur la banquette orange, les doigts fouillant les démangeaisons, insectes, ronces et orties, les peignes dans les buissons, la résine, chaussettes épaisses, chaussures de marche, frapper le sol pour effrayer les vipères, riolet, gourde thermos, boire au bord de l'eau glacée. Les jours filaient, je ne me souvenais pas que je me souvenais de tout ça. C'était comment déjà? Rappelle-moi. Nos armoires sont pleines de nos vies emmêlées, mais je ne me souviens de rien, ou si peu. Redis-moi à qui étaient ces jouets, ces vêtements. Qui sont ces fantômes à la cave? Montre-moi les photos,
donne-moi des preuves de ma présence. Fais ça pour moi, toi qui n'oublies rien, toi qui conserves traces, empreintes, spécimens, toi qui ne veux rien jeter. Où suis-je passé? Par quel chemin? J'ai perdu trop de temps à suivre ceux des autres, à rêver d'autres vies, à me raconter des histoires. C'était où déjà? Je me souviens des angles, des carrefours, des impasses, je me souviens des bordures, des lisières, la Sainte Trinité, périphérie littorale insulaire. C'était où déjà? Avons-nous jamais quitté l'allée des brouillards? Avons-nous jamais suivi le chemin des temples? Les sentiers douaniers, les hautes falaises? J'ai tout oublié. Je me suis trompé d'école, je me suis perdu dans la lande, je ne reconnais plus rien. Et la mer a tout recouvert. Mais où sont passés les enfants? C'était quand déjà? Les étés se confondent, les saisons n'ont plus cours, la lune et les marées, érables, cerisiers, hortensias, azalées. Le temps a passé trop vite, à moins qu'il n'ait pas passé. Tu voudrais tout retenir et tout me file entre les doigts, comme le sable des sabliers, les souvenirs ou l'enfance. Mais ne crois pas que je m'en foute. Bien sûr que j'ai des regrets. Tout ce que j'ai perdu, j'aurais dû mieux le ranger. Il faudrait tout classer, épingler, graver dans le marbre. Et moi, j'ai tout inventé. Oh, vous ici? Gilles Marchand. Je n'y tiens pas tant que ça. Très peu pour moi, bien trop peu. Pas assez d'air. Et le ciel a disparu. C'est toujours la même histoire, le hamster et la roue, l'espadon et la baignoire, le train arrêté au milieu des voies et on nous prie de ne pas descendre. C'est toujours la même chanson. Il faudrait sortir, mais dehors il n'y a rien ni personne. Et j'ai si peu d'imagination. J'y tiens pas, plus tant que ça tu sais. Trop peu pour moi ces bougies, ces coussins, ces théières, ces tapis, ces mots feutrés, cales feutrés. Je les avais pourtant choisis. Mais comme il est loin le temps des cutters, je les ai hermisés à la cave, sous-scellés, domestiqués la hyène et le chien jaune, bien propres sur eux. Mais je ne regrette rien. C'est toujours la même histoire, les figures imposées, la copie carbone, la pièce déjà jouée, la scène étriquée. Mais dehors aussi je tourne en rond et je ne sais pas où aller. Je marche et je marmonne, je balbutie. Je cherche une place, une adresse, un costume à endosser. Je guette aux façades, aux fenêtres allumées. Et parfois, il me semble que n'importe quelle vie ferait l'affaire. Mais j'ignore à quoi tiennent tous ces gens. Quelle ficelle bien usée, quel tour de magie bien éventé. On n'est pas passé loin, tu sais. On l'a vraiment frôlé. D'un cheveu, d'une voix, d'un centième. On a fait tout ce qu'on a pu. On a tout donné. On s'est dépouillé. Il ne nous reste plus rien. Et il n'y a rien à regretter. On n'est pas passé loin, tu sais. Ça aurait vraiment pu marcher sur un malentendu, avec un peu plus de chance ou de vice. Ça s'est joué à rien. Des détails, les circonstances, le hasard, le mental.
On n'est pas passé loin, tu sais. Ça n'a tenu qu'à un fil, un petit effort supplémentaire. Le dernier coup de rein, ça n'a tenu à rien. Mais parfois je me demande si tu y tenais tant que ça. Ouais. Parfois je me demande si tu y tenais tant que ça. À quoi ça tient? La couleur des pupilles, la contraction de la mâchoire, une intonation, la forme du visage, quelque chose dans la bouche, les lèvres trop fines, les pommettes trop hautes, les yeux trop enfoncés, le visage de mon père dans le miroir. Ou bien ça n'a rien à voir, c'est dans la voix, le choix des mots, le ton, la gestuelle, la raideur, le corps emprunté, le manque de naturel, l'extérieur qui trahit l'intérieur, le froid du cœur, les attards congelés, l'empêchement, le glacier des sentiments, le contre-emploi permanent, la haine de soi. Mais chacun devine que j'ignore ce que vivre veut dire. Chacun sait que je joue faux, qu'il faut pacifier, que tout est calculé, répété, mal restitué. Chacun voit bien que je tiens un rôle et que je tiens de travers. Mauvais acteur, mauvais vivant, mauvaise mine, mauvais perdant. Chacun voit bien que j'ai tout faux, moi le premier. En lisière, à l'oreille, en ceinture. À la marge, aux confins, en bordure. Aux frontières, aux contours, aux limites, au carrefour. En lisière et nulle part, les lueurs, les pleins phares. Mais qui sait où est le centre et de quoi nous faisons le tour? Mais qui sait où est le centre et de quoi nous faisons le tour? Mais qui sait où est le centre et de quoi nous faisons le tour? Mais qui sait où est le centre et de quoi nous faisons le tour?
Il en reste une dernière, histoire de boucler la boucle. Et après, promis, on vous libère. Ça reste entre nous ton regard, les amphis, les couloirs, les croissants, la cafette, aller-retour wagon griffère, Jean-Louis Murat, Mylène Farmer. Qu'est-ce que tu crois tout le monde écrit? Et ta mère, dans sa Renault 5. Ça reste entre nous les chansons, la sonnerie, les appels, personne au bout, Francis Cabrel, l'espion rôdant aux alentours, Chopin, pelouse et volet vert, la sonate et le piano, Mozart, Meulière, William Scheller. Ta robe à fleurs et ta faussette, Debussy, dans le crépi. Lundi 7h, bus Juvisy, veste prune et mascara, changement Orsay, station Dauphine. Et je te guette dans le dédale des nations atlantiques, déserté, périmé, abandonné aux échos, page saumon du Figaro, agent secret infiltré, périphérie délocalisée. Et déjà, nous ne savions plus ce que nous faisions. Là, Longchamp, Courbet, Victor Hugo, déjà les larmes et le crapaud, livre soldé, klepto-gibert, mes amitiés sans dédicace, escamoté, page arrachée, pour le prix d'Arpa, pour un peu d'argent de poche, demi-pizza, truffe au cinoche, et je te suis dans les soirées où tu pleures pour d'autres que moi. Personne n'a besoin de savoir, Kusturica, Almodovar, talons aiguilles, Arizona, in the Descar, tu penses à quoi? Victoria nue, les mains liées, dans les fauteuils velours usés, où tu m'observes quand je ne te regarde pas. Les salons bleus, les bords de Seine, les soirs d'avril où je m'enrhume, les mains gelées, la salive, sous le pont neuf où tu m'embrasses, et tes grands yeux, au fond des cafés. Ça reste entre nous la maison vide et ta robe fendue, le lit, la baignoire, l'amour et luard, grand bleu mystique, la peau, les baisers, mur, papier peint, photo collée, le canapé dans le jardin, une couverture sous le pommier, ton absence et les voyages, et je t'écris en t'attendant, et je t'écris en attendant, le jardin, les groseilles, les vignes et la Loire, les seins rouges, les calanques, tes seins nus dans la crique, la tente sous la pluie et notre chambre sur le Christ. Ça reste entre nous les débuts, et ta jupe hélicoptère. Ça reste entre nous avant les livres. Ça reste entre nous, t'inquiète. J'ai tout écrit, mais de travers. J'ai tout dit, mais de biais. Ce sont des noms de code, un jeu de piste, une messagerie sécurisée. Ce sont des noms de code, un jeu de piste, une messagerie sécurisée. Personne n'a besoin de savoir, et personne ne comprendra, non. Personne ne comprendra. Personne d'autre que toi. Personne n'a besoin de savoir et personne ne comprendra. Non, personne ne comprendra. Personne d'autre que toi. Merci. Il a tout composé, tout mis en musique, il a tout interprété aussi, il fait tous les instruments, enfin il est vraiment très très fort. Julien Adam. Il nous a fait l'amitié de nous prêter main forte, c'est un merveilleux romancier, vous avez sûrement lu son Soldat désaccordé, son Requiem pour une Apache, sa bouche sans personne, enfin je ne vais pas faire toute la biographie. Gilles Marchand.
Remercier la Maison de la Poésie, Olivier Chenonceau, Arnaud Catherine pour l'invitation, William au son, Valérie à la lumière. Je remercie aussi les éditions Bruno Doucet qui ont cru assez en ces textes pour les publier et me permettre aussi de les présenter devant vous ce soir. Et puis surtout, on vous souhaite une bonne soirée et à bientôt. Voilà, merci. La vue sur les toits, l'appartement Colincourt. Il faudra quitter tout ça, et ça passera comme un rêve, comme tout a toujours passé. On refera nos valises, le cœur indécis. Je n'ai jamais bien su où vivre, ni d'où je venais. Je n'ai jamais bien su qui j'étais. Mes parents disaient ils se cherchent, et c'est toujours vrai. Partout je me cherche, partout je me suis toujours cherché. Mais j'ai toujours veillé à ne jamais me trouver, de peur de me faire mal, de me faire la peau, de me régler, enfin, mon compte. Il sera temps de partir, on ne choisit pas toujours, c'est l'argent ou autre chose, l'ennui, un caprice. Mais c'est sûrement mieux comme ça. J'ai déjà laissé trop d'indices, l'ennemi s'est incrusté dans le miroir. Je le reconnais dans la glace, je sens son souffle dans mon cou. J'ignore où nous irons, si nous reviendrons sur nos propres traces, ou si nous suivrons celles des autres. La grande ville ouverte, le fleuve et l'estuaire, les jardins suspendus, une île à inventer, un jardin en japonais, des rues sans rien par kilomètres, des franchises, et si peu autour. Mais nous n'avons besoin de rien. Merci beaucoup. Bonne soirée. À bientôt.